Comment allumer mon appareil, la méthode d'allumage par le haut. Le saviez-vous? Un bon allumage est la clé du bon fonctionnement de votre appareil. Pour cela, il existe deux méthodes éprouvées. L'allumage par le haut est une technique efficace et écologique. Ce qu'il faut pour bien commencer: des allumes-feu à combustion longue, de petits bois d'allumage, de bûches refendues, d'allumettes ou d'un allume-feu à gaz, et enfin d'un tisonnier. Étape 1. Préparez votre appareil. Avant de commencer, ouvrez toutes les commandes. Le clapet bypass est une commande servant à orienter les fumées. Clapet ouvert, les fumées sont évacuées directement. Enfin, vérifiez que le cendrier n'est pas plein et que les trous de la grille foyère ne sont pas obturés par la cendre. Si nécessaire, descendrez avec un tisonnier et videz le cendrier. Ou alors, utilisez un aspirateur à cendre. Étape 2. Préparez l'allumage par le haut. Commencez par déposer deux bûches de bois refendues directement sur la grille. Positionnez ensuite du bois d'allumage sur le bois refondu, comme ceci. Et enfin, placez un allume-feu sur le bois d'allumage. Étape 3. Commencez l'allumage. Il ne vous reste plus qu'à enflammer l'allume-feu à l'aide d'une allumette ou d'un allume-feu à gaz. Ensuite, refermez la porte, les flammes se propagent du haut vers le bas. Lors de cette dernière étape, si la combustion est trop étouffée et que la fumée stagne dans l'appareil, entrouvrez la porte en laissant un filet d'air alimenter le feu afin que la fumée disparaisse et que le combustible s'enflamme. Le feu a maintenant pris dans votre appareil. Il ne vous reste plus qu'à patienter jusqu'à l'apparition des premières braises pour procéder au premier chargement.